time, keep me telling that, so I can stay. Never sleep at night, go to racing life, fully cut love to the UK. Madame Inumi Lae, Kokara wa mitai kenzo e, Boku dake no bawe. Dina set me free, I got the need, ちゃんと聞こえてますか、初めての、LINE LIVE 参戦です。改めてみやびです。チェイス。タオルでやってめっちゃ暑いしめっちゃ窓開けたい。 OK So once again welcome to Holy Nights Tour Japan Tour in Sapporo. I'm sure we're broadcasting to LINE LIVE and also Twitch as well、LINE LIVE とそして Twitch もね、海外の、みんなに向けて、やっております。暑い。 OK、まあ初めての、このダブルカメラで、2回目にしてもうかなりね頑張りました。はい、皆さんどこで見てますか。 So where guys watching? I mean mainly I talk to the people online this time, but please shout outYou know, where are watching this show from, and then, yeah, let's do this. あ、そう、エアコンつけりゃいいんじゃん。 That's a great idea. I just got this. 暑い。多分これ世界初です。みやびがエアコンをつける、この絵。まあでも5度でね、6度でもいいです。僕はエコなんで。OK。はい、大阪。もうこれ、来年早すぎて見えないっていう。OK。Let me check what's happening on
めっちゃ暑いです。Okay、改めまして、ホーリーナイツ、ジャパンツアー札幌、仮想札幌ということで、今日はジャパンツアー札幌でやる予定だったんですけど、まあ、unfortunately we had to cancel the postpone the show、延期をせざるを得なくなったので、まあ、こうして、まあ、前回大阪の時にこう思いついて始めたんですけど、思いのほか大変ということで、この1週間ずっとね、あの配信作業の確認をしてましたね、ずっと。I've been checking the, you know, the broadcasting system from my laptop. My first time to use a wired cable, Ethernet cable. 初めて有線のこの、あの有線で Mac をつないだ初めてですね、僕。はい。あとこれは、LINE の方は僕のこの、モバイルフォンの方からやってます。今回ね、本当にあの急な、LINE と、まあ、実験的にね、LINE と Twitch でやらせてもらってるんですけど、もう本当に、まあ、いつもは、as you know、みんな知ってる通り、ボボ君、ドラマーと、まあ、DJ ジョニーと、ね、スタッフもみんなでバンドでやってるんですけど、まあ、こういう状況なので、なかなかね、スタジオでやれないという。だけどまあ、ね、ギターあるし、歌えるし、時間あるし、結構ね、まあ、ツアーも延期になりましたし、映画の撮影も、延期になって、I was supposed to shoot、the movie in this month, and also I was planning to record the album, and of course, you know, having a tour,、but it's all cancelled. So I'm here to play music, and I'm sweating hard in my room while my kids are kind of running around.、そんな感じで、stay home.お家で、おうち時間してますか？ Alright. あ、来た。あ、来た。これでもつけてたら寒くなってくるパターンだね、俺ね。まあ本当にね、今回、まあ縦で、LINE LIVE やって、横で Twitch やらせてもらってるんですけど、LINE でやるの決まったの実は2日前です。はい。本当は、まあ、打ち合わせさせてもらってて、まあ、本当はまあこの前 YouTube でやらせてもらって、YouTube と Twitch とかなんかそういうのでやれたらなとは思ってたんですけど、LINE さんのスタッフの皆さんとお話ししてですね、まあ、この盾でがっつりどうですかと、いうことだったんで、じゃあぜひということで、今回やらせてもらいました。もうね、超大変でした。まあなんか俺の中でこのパソコンの中から出した信号を、まあ、OBS から使ってあの出してるんですけど、あの、まあ、それを縦にしできるかなと思ったら全然できない。 So this time broadcasting to LINE and Twitch at the same time, and I was kind of imagining to just split the signal and then make it vertical for LINE and then、you know, horizontal for Twitch or YouTube, wherever. And then butIt was not like that at all. I had to use my phone and I had to use the cable to make the signal stable. ね、あの結構信号がね、やっぱ不安定になっちゃうので、もうこんなこと、もう本当にね、スタッフの皆さんへのありがたみがすごい感じてますね。もう今はあのエアコンのありがたみもめっちゃ感じてますね、これ。まあ、今日はまあ札幌の代わりということで、まあ、札幌感全くないんですけど、まあ、今日やって、名古屋ですね、5月の22日、まあ、同じなんですけど、何しようかなと思って、ぶっちゃけだから今週ね、全く何もね、新しいこと手につけれてないですよ。もうこればっかやってた。もうずっとあの宅配であのイーサネットケーブル届くの待ってたみたいな。まあ5月の22日また名古屋でやってる体で、まあ、ツイッターでもね、あの結構なんていうんですか、あの仮想ライブ的な感じで、あのなんつやってるんで、あの今会場入りしましたとか、今サウンドチェック中ですとか、まあ、でタイミングよくボボ君がまたドラムめっちゃ叩いてる、あの流し切ってくれたから、それをまたツイートしたんですけど、まあそんなね、ちょっとでもね、まあもう本当にテレビをつければ、ね、見たくないような、不安になってしまうような、まあ、ニュースが実は起きていて、それを知るのはもちろん大事なんですけど、まあ、そうじゃなくてね、僕たち音楽家がいる意味というか、
ちょっとでもまあワクワクを届けれたらなと思ってやってます。大変です。もう心がくじけそうですけど頑張ろうかなと思ってます。はい。So, so, I think, まあ5月の22 May 22nd 大阪、I mean 名古屋ね。I mean same from here, my room. Anyway. で5月の29日はですね、ニコニコもやってるので、そっちの方はなんか virtual connection みたいな感じで、対談とか、あとはなインタビューとか、まあ一緒か、まああとはまあ皆さんとの、対話をね元に、まあちょっとどんどん番組っぽくしたいなと思ってゲームやったり、まあ Twitch もそうだけど、まあゲームやんねえか。最近ね、actually you know, I started learning, I mean learning Fortnite, and then you know I just started letting my kids to let the kids to Animal Crossing, because 自分でやる勇気はなくて動物の森。Yeah. ちょっと娘たちに先ちょっとあの体験させてちょっとあれしてるっていう。あとであの LINE の方でちゃんと皆さんのコメントとあのやり取りするので、その程度はい見てください。はい。そして。からから聞こえる？もうかなり氷が溶けてきた。これまずいな。タニアン、はい。そしてまあ6月の2日、June 世界でね福岡やって、そして6月の11日ファイナル東京。Actually, I'm not sure what's gonna be like, you know, with this style, you know, same platform, or we just still experimenting, you know. 実験的にやらせてもらってます。まあ、LINE さんも本当に協力的で、もう本当に昨日も夜中、もう12時近くまで、やって、今日も朝からね、僕英語の勉強してたんですけど、その後ね、ずっと付き合ってもらってですね、すごく、お手数をおかけしました。だけど、まあ、again, I'm so happy to be here.You know, to be able to spend the time with you, you know, with this technology. I really, really thank to the, all the, you know, platforms. でも本当にこういう LINE もそうだし、Twitch もそうだし、こういうのがあるからね、僕たち繋がってられる。特にこういう時だからこそ、繋がっていたいなと思ってやってます。で、まあ、ファイナルの東京とかね、まあ、緊急事態宣言が明けたら、この前も言いましたけど、バンドでね、ぜひ、ボボ君とかも、入れて、みんなでやりたいなって、思ってます。So, to a final in Tokyo, I mean,Again, I don't know where it's going to be, but June 11th, if the emergency declaration is over at that moment, I would love to do this, not here, you know, it's too small to have Bobo here. Bobo-kun 来るのは、Bobo-kun、Bobo-kun ここに、Bobo-kun ここに来るっていうのもあれだけどね。ちょこんとそこにいるっていうのもね。まあ、確実に苦情来ますね。I'm sure in neighborhood.You know, the people around here, it's gonna be like, what? So, まあちょっとそこら辺も、本当に様子と、状況を見ながら、やっていきたいなと思ってます。まああとは変わらずね、インスタライブで、ファミリーと娘たちとも、やってます。まあ最近彼女たちのギターも始めたので。So, we're doing a family live on Instagram as well. I was actually even thinking to do an Instagram live from my mobile ifThis mobile doesn't work for LINE, so that I broadcast to LINE from my laptop and I use my mobile for Instagram so that you guys can see, you know. それをね、もしだからこのモバイルで、話長いね。でもね、このモバイルで LINE に行けなかった場合を考えて、そうキャプチャーのやつをゲットして、このラップトップから、流す作戦。で、このラップモバイルの方から海外の子たち、まあ、LINE ライブは海外の子たちが見れないので、今のところ、まあ、インスタグラムでやろうかなという第2の選択肢もやりながら、もう今日の昼決まりました、これ。このモバイルでいけるっていうこと。もうめっちゃもう知ってほしくて、その大変さを。まあそんな感じでね、まあ、アルバムもちょくちょく、まあ、レニーもね、ロサンゼルスのチームも頑張ってくれてた。あとは、We just released the animation, music video of Holy Nights, and then we're planning to release another one.、また新しいミュージックビデオ今作ってます。まだまだ Holy Nights 止まりません。OK。もういいか、喋りすぎかな。OK。Alright。ちょっと汗も引いてきましたね。Alright 。
Guitar, can you hear me? Do you guys hear my guitar roll? My name 見たらやばいよね。これやばいね。これもやばくない？I know. You have no idea. So there's I don't know what it's called, kind of face effect.On a line app, so I was just playing the What's My Name like with this face thing. So anyway, let's play. I mean, maybe I can play What's My Name. Maybe What's My Name. じゃあハッシュタグでみやび叫んでください。What's My Name? What's My Name? Just tweet みやびwith hashtag. Hashtag みやび. What's My Name?出てこない、ね、多分一番前にやったからねこれ覚えもうそろそろ覚えろよって話だけど、ね、踊るかい Let's go From Tokyo to Walkyo Come on, with a boom boom ding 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 Who knows it's time to bang Catch the sound of the independent Pop punk, keep up the punk Yo bitch guys can't stop the dance
僕がいない。Yeah, let's just do this with Bobo, but there's no Bobo. ボボ君見えてたらそれはね病気です。頭触れますか。I can once again feel the music, feel the beat. Okay, in crowd. One more track? Let's go, let's go. No, this way. No, this way. Yes. One more song for you. Let's go. I'm on fire. Okay. Once again, thanks for tuning in. Okay, everyone, come in on the mic. Hands up, hands up. Come on.
机でギター打ったわ。 I just hit the desk with the guitar. Don't forget, I'm alone in this room. 一人でやってるからね、これね。どんなよ、これ。まあ、みんなが、このカメラの前で盛り上がってくれてると信じてやってます。疲れたね、ちょっとね。 Let me talk a bit. Let's take a break. I need a break. Yeah, I got a new headphone as well. The old one I was using for how many years? I don't know. Oh, あんまりつけなくていいのか。まあ、つけとくか。 Yeah, I can hear my voice. So, Let's chat. 盛り上がってますか？ LINE LIVE。 すごいね、あのインスタっぽく出てくるんだね、これ下からね。エアコン効いてます、エアコン効いてます。てかエアコン聞こえんじゃないこれ、さーっつの。消したいかな。まあいいか、家っぽくてね。え Yeah, I was wondering, you know, if I should take the AC off, but you know, it's kind ofnatural, organic, authentic sound in the house, you know. まあさっきも言った通り、またね、ちょっとどういう形になるかまだね決めかねてますけども、6月の、22nd、もうルー大柴さんみたいになってきましたね。6月の 22nd 6月の 22nd で次は名古屋でショーを I'll do。流行るかもね、このジャングリッシュスタイルな、なとか言って。 Maybe I can mix, you know, this my own style. I mean, actually, I've been doing this, like, you know, speaking in English and Japanese, you know, always take turns, you know. 日本語とね、英語をこう、むしろ一緒に喋る方がなんか調子良かったりするんだよ、ね、やっぱあのちょっと詰まる時にこう、あの英語に逃げるとか、英語で詰まりそうだったら日本語に逃げる。まあでも、まあ、英語のね、あ、そのファミリーライブではあの英語のあの何ですか、あのレッスンみたいなものをね、あの教えて、愛理先生というね、娘の、まあ、彼女たちが本当に僕の英語も直してくれるので、ね、We're doing a family live on Instagram and then, you know, we just started doing the English kind of lesson, you know. No plan, but always I'm learning kind of properEnglish, especially pronunciation from my daughters. So, ね、娘たちにいつもダディ発音間違ってるって言われるので、僕もね、まあ、英語勉強してますからね。今日も朝8時からやってましたよ、英語のレッスンをロサンゼルスの先生と。I was having an English lesson at 8 a.m. in Tokyo. Because, you know, always keep improving. That's a life.That's the pleasure of life. ね、人生の喜びかなと、ね、学びこそが、はい、思ってます、はい。なのでなかなか歌詞が覚えれなかったりもするんですけど。okay, let me communicate with the line world. なんかこう言って、あのこれはね、あのジェルです。ジェルというか、アクエリックスですね。あの爪を保護するための。So I'm covering only those three fingers because then I play the strings and I've been using a UV light. That's why it's, you know, it's been beautiful. Haha, 歌っとるかな? めっちゃ歌ってるよ。何飲んでるの？水です。正真正銘の水です。まあ昔はね、焼酎とかテキーラ飲みながらやってましたけど、もうね、バカげてることに気がつきましたね。Yeah, so people were asking me what I'm drinking, so I was just water. But they thought it was sake or something, but I used to 焼酎 or tequila. It's fine, but
It's not good at all. Because, you know, started smelling like tequila. I mean, your sweat starts smelling like tequila.、ね、もうライブ終わったら自分の汗がテキーラの匂いしてるのもう、これいかんと思って。親善大使的にいかんと思って。You know, as an ambassador of UNCR, you can't smell like tequila.、ね、あの、UNCR のね、国連難民高等弁務官事務所の親善大使としても、まあ、今は本当にこういうあのコロナの状況でちょうどね、あのバングラデシュ、コックスバザール、難民キャンプでも、コロナの被害者が、出始めているというニュースを、聞いています、まあ、本当にねああいう状況で広まったら本当に一発で広まるので、まあ、僕たち自分のことでももちろん大変なんですけども、もう少し時期を見てね6月かな、世界難民の日も6月の20日にあるのでちょっと難民の日に向けたイベントも今実は企画、まあ、ずっと企画してたんだけど、まあ、オリンピックも含めて All changed もう全部ひっくり返ったので、また一からねやれることをまずはまあこうやってファンのみんな、ね、家族、仲間、ファンのみんな、守ることだし、自分は音楽 でしか守れない見守るじゃなくて守れないからその延長線上でねそういうあの本当に僕たちより厳しい環境の中でもう手を洗うにも手を洗えないような、状況で過ごしてる、人たちをねちょっと支援もっともっと支援できるように、イベントを企画してます、はい、We've been planning to have some event on June 20th World Refugee Day Actually we have been planning you know not the big one but kind of memorial and especially right before the Olympics. And it's all postponed, but still World Refugee Day is there and then refugees is there. And then now, you know, in a harder situation, they are living there. And then even there's no clean water and then they cannot even do social distancing. ね、social distancing もできないからね。長いね。やっぱ年取ると喋るね。校長先生みたいになってくるね。やめましょう。でもまあ大事なことなんで言ってますけど。まあでもそっちの活動もちゃんとやっていくのでまたそっちの方も、チェックしてほしいしサポートしてほしいなと思ってます、okay、ちょっとあのコミュニケーションしたいねっていうかあれかな氷いるね俺アリまさかの娘に氷を持ってこさせる作戦アリJulie, whichever. Can you get ice, please? How many? 氷いくつっていうか、8 or 9. I mean just the full of the cup. Full of the cup. Come in. I'm asking my daughters to bring the ice, refill the ice. Come on.I'm thirsty. Coming in. Oh, coming in. Coming in.You can come in.、Oh. Thank you. Thank you. Hey, you want to say hi? Hello. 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 Konnichiwa. Thank you. Thank you. You guys are savior. Why don't you say hi to, I mean, only from microphone, so just speak loud. Say hi. Hello. That's for Twitch, and that's for the Line Live. Okay,、right? cool.Thank you. You're welcome. Thank you so much.、Mm-hmm. So, we're going to do a family live again soon, yeah? Yeah. Yeah. The Aqualics. All right. Janne. Bye-bye. See you later. Bye-bye. Bye-bye. Masaka no. All right. もう完全に Holy Knights のワールドゼロですけど。
自宅感が出てきたね、これ。エアコンに続いて娘登場。あ、そう、そしてまた、今週、今週来週今日何曜日わかんねえな。今度の、あれミュージックステーションに出ます。ファミリーで出ます。はい、まさかので、なんか8時とか9時以降は子供たちが生で出れないので、インタビューは僕だけなんですけど、その打ち合わせもしないとな。来週か、来週ですね。やります、ファミリーで。演奏はちょっとリモートという形になるんですけど、やります。はい、お楽しみにしてください。はあ、おお。So I've been talking about the TV appearance as a family band. Actually, you know, as I said the last time, the more appearance as a family, way more than yeah, solo. What's happening? But especially now, I think it's great. It's great to do this, you know, family vibes. Especially, you know, people are stuck at home, but you know, there's something that we can have fun at home. You know, it can be creative, music, craft, art, and cooking, whatever. ね、こういう時期だから、こういうファミリーでの出方。もういいのかなと思って、まあ、本当に皆さんお家でいる時間も 長いでしょうし、まあ、僕もやっぱ長くなったので、まあ、このソロでのねこのスタイルを、もう本当に音源周りとかね、なかなかパソコンの中でこのオーディオキャプチャーとかね結構大変だったよね。でもそれでもやっとできたんですけど、まあ、その前はねあのインスタグラムのファミリーライブでもほぼ毎日やってて、最近も疲れてきたっていう、まあね、娘たちもギターを始めたので、まあ父のようにはなれないと思ってますけど、多分ね、はい、もうハンマー裕次郎的な、形で、僕はあんま分かる女の子とか分かんないかもしれないけどハンマー裕次郎的な父でありたいと僕は思っています、ね、Alright, it's kind of getting chilly actually.Holy Nights! ピーやばいね。OK、そうだからもっと会話をしたいんですけどね、これ。あの、てかもうそろそろもう終わっていい的な感じなんですけど、もうちょいやりますかね。歌ってよ。OK、Let's sing! Yeah, let's sing!、ね、I'm here to sing, you know?I want to sing with me too. So, so あんまりね新曲今日あんまり用意してないです、正直。とか全然用意できなかった。はい。I was not able to, you know, prepare the new tracks from a new album. Especially, you know, I wanna, to be honest, I wanna play those tracks with Bobo and then, you know, all the thing, you know, ちゃんとライブでやりたいなっていうね、あの Holy Nights のイントロとかも本当はねライブでやりたい、非常に、うん、もうその絵を見て作ってたから、まあでも。まあでもね、あの僕のラップトップ上でできるものをやりたいなと思ってます。オーライ、じゃあちょっと昔の曲を。Track number 8. All right. Oh! Ah! Ura! すごい。こんななかなかケーブルさばきしてるサムライギタリスト見れないよ。自分で言っといて。自分で言う。So once again, thank you for watching, and then to stay home, stay strong. まあお家にいる時間も、増えてると思いますし、まあこういう形でつながれて嬉しいと思ってます。ちょっと昔の曲をやりたいなと。でこの曲はあの
ホリーナイツの世界観にも実は関係してて、当時ね、そういう気持ち、同じような気持ちを感じながら書いてました。 So this track actually related to Holy Nights, you know, Holy Night World. When I wrote this song, actually I was having a kind of similar feeling and vibes. And then I'm always having a good vibes when I perform this one on stage with you and you guys sing along with me. I really, really feel appreciation and I feel strong, you know, to feel that we are connected. みんながこの曲を一緒に歌ってくれてるのすごく僕も感じると感じる、みんながこう日本語下手くそなんてどうするのみたいな、みんなが歌ってくれてるのをすごく世界中でね、日本もそうだし、心強く感じます。もしよかったら一緒に歌ってください。素晴らしきかなこの世界という楽曲やりました。
もう本当にね、この曲はすごい思い入れがあって、so many memories with this track, you know. My first world tour, 初めてのワールドツアーも、この曲出してね、あの歌舞伎ボーイズ、のみんなと、世界中回りましたね、本当に。まあ、今も変わらずね、ボブ君も含めて、仲間たちと、世界中回ってます。まあ、本当にね、みんなのサポートあってのおかげだし、本当に感謝していると同時に、ね、僕は絶対止まらないし、まあね、音楽やったり俳優業やったりファッションやったり新人大使としての活動もやって、まあ、ドタバタしてますけど、ずっと前見てるしね、でみんなに、ね、ワクワクを届けられるように、やってます。またライブでね、会いたいね、うん、I know, you know, I've been doing so many stuff, but always, always sameGoal, same attitude, same passion, same purpose, you know, to share that excitement with you. That's it. That's everything to me. That's my role. That's my mission in my life. And then, you know, and then also thank you for everyone who's been involved with Miyavi's, you know, path. And then we've been making this path all together. And then, まあちょっとでもね。You know, somehow I can get involved and make this world and the future better for the next generation. ちょっとでもね、なんかね、地球にいいこと、人にいいことやりたいなと。まあ、そのためには技も磨いて、集中して、時間も過ごしていかないといけないと思ってるし。まあでも、until then, let's do our best.Yeah, that's it. That's all we can do, you know. No matter where you are, even in your room or on the street, whatever, the thing is just do your best. Yeah, 自分ができることをどこであってもやる。もう僕もこのこの部屋からベストを尽くしてやってます。はい。ベストを尽くそう。もうそれだけです。はい。こういう時代だからこそね、特に、やりましょう。So.I think it's time to play this song from my new album. This is actually what I want to say. No matter what kind of circumstances you're in, I mean, human beings, we've been singing and then playing music, you know, living with them, with music, even in a hard situation like this. 僕たち人類はね、これまでもそしてこれからも音楽と共に生きていく、There's a power of music. 音楽の力、絶対あると思うし、目に見えない今コロナと戦ってます、だけど僕たちも目に見えない音楽という、武器があると信じてますし、みんなとね歌って、乗り越えていきたいし、そのまたみんなと歌える日をね、夢見てというかその日に向かって、頑張っていきたいなと思ってます。じゃあ聞いてください。もし知ってたら、まあコミヤビズは知ってるでしょう、ね、歌ってください。Okay. あ、これやるの忘れてたな俺なこれで歌う、ちょっと離れると無理なんだよね俺多分ね。Let's go. Let's go.
でした。Holy Nights。Stay home, stay strong。頑張りましょう。